Iya. Ini lagi ini saya tadi apa namanya sedikit biasa sampai 2.000. Ini saya hanya ini aja, hanya 10.000. Gak apa-apa Bapak. Dia punya teman namanya Morris, orang Palembang. Nomor WhatsApp-nya juga ada. Ya. Tahu Palembangnya di mana itu? Kalau saya Muara Enem Pak. Muara Enem saya. Muara ini. Nah. Ya, oh Muara ini. Duduk aja bang. Iya Pak. Iya. Saya paling suka sambil di dalam apa di luar. Enggak, saya mau lanjut lagi keliling Bapak. Oh keliling ya. Saya mah biasanya keliling nyari ngasih makan kucing. Kayak gini. Tapi yang lebih enak